Pamiarsa, sesolahan Legong pinaka silih tunggil sesolahan tradisional Bali sane sampun kaangkenin oleh UNESCO. Ring nyane wenten makudang-kudang soroh Legong, sakadi Legong Durga, Legong Bapang, miwah Legong Lasem, pinaka sesolahan Legong klasik gaya Tabanan. Sira ugi majanten uning ring sesolahan Legong, napi malih sampun taler kaangkenin olih UNESCO pinaka tetamian budaya. Pinaka tari klasik, sesolahan Legong banget nginggilang pakem sane wenten. Kasuen-suen, sesolahan puniki nglimbak saha ngwetuang makudang-kudang soroh sesolahan condong, sakadi Legong Durga, Legong Bapang, miwah Legong Lasem pinaka sesolahan Legong klasik gaya Tabanan. Legong Durga pamekasnyane pinaka Legong pingit sane sampun naenin merem, tur rauhe mangkin katangiang malih nglintangin revitalisasi. Malarapan antuk sesolahan puniki, para yowana kaaptiang sayan urati majeng kelestarian seni budaya Bali, siosan punika taler sida kauningayang majeng wisatawan dura negara. Kan pada hari ini kita akan ada tiga judul, tiga lakon. Yang pertama adalah lakon Durga, kemudian yang kedua nanti adalah Bapang, yang ketiga tari Lasem. Nah, ini kenapa kita pilih ini? Ini adalah mewakili yang sifatnya tarian-tarian sakral untuk hari ini. Untuk Durga, ini tarian yang betul baru kita revitalisasi ya. Dan karena pernah lama, lama sekali sudah merem gitu. Jadi sekarang ini kita lestarikan, bangkitkan lagi. Nah, di sana yang lakon itu adalah untuk, ini kan Dewi Durga yang dimunculkan di sini adalah beliau ini adalah sosok yang tegas, keras gitu ya. Ini berintegritas gitu lah. Ini dalam rangka apa namanya, menjaga kebaikan. Dalam dunia ini kan ada rwa bhineda itu, ada baik dan buruk. Beliau ini berada di posisi yang menjaga kebaikan. Anutin ring kaperwannyane, pragina Legong ketahipun wantah kalih anak istri sane durung ngraja sewala, saha kasolahang ring natar puri. Ring makudang-kudang sesolahan Legong, wenten panegep sane kabaos pragina condong. Juliana, Bali TV.